Kecha külemer ajak dang Yisu temeim salem abener, asenoki ken atenba agi asen Kibuba Tsüngrem külemtsü maneni ayongzüker. Ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushishitsü, oda kü arishi anogo tepiyong, Kibuba kidang lia, Kibuba tebur ajungba reprangtsü, aser tenla kidang pa dang asüngdangtsü. Sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne tekülem dak na asangtsü, na tushitsü, koda tajung lir. Amangba purtem koinangka nai anir arogo, ne tenüngsanga aser Kibuba na tushia. Na külema onoki ken atendang, onok ajak moajang. Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer ne mulungsang. Amen. Khrista Arogo Indang, ken number 64, 64. Khrista Arogo Indang, onoki longjemer, onoki pa sangti, mokok minyariti, samaba bushiti. Khrista, Khrista asoshi, Khrista Arogo Indang, onoki longjemer, tang nungi taküm agütsür. Khrista, Khrista asoshi, Khrista Arogo Indang, onoki inyaker, tashi tasen agi, onoki inyakti, ozüng shitak yuti. Khrista, Khrista asoshi, Khrista Arogo Indang, onoki longjemer, tang nungi taküm agütsür. Khrista, Khrista asoshi, Khrista Arogo Indang, onoki atener. Khristai onok kümzük, aser tatok nangzük, ozüng shitak yuti. Khrista, Khrista asoshi, Khrista, Khrista Arogo Indang, onoki longjemer, tang nungi taküm agütsür. Khrista, Khrista asoshi. Piano sound ya tera yokang ni. Number 70. Monitor maro no. Armen nung tenla kika aji angangbo ta tajung. O tenla kidangi arung, tenla kidangi arungma. Ni kela nua nungi ne shir, ni meyimba iba tenla ki. O aremin tenla ki tila nungji, iba ki shizem nung senteter. O asenok lanua kentem, tanaben longjemer kententi. O tenla kidangi arung, tenla kidangi arungma. Ni kela nua nungi ne shir, ni meyimba iba tenla ki. 172, 172. Ne mulung jashi akisem alir ma, kangki kebong na aniseta lir ma, nai sarasadem nung Yisu dang shiang, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, nai pa dang ajak shira, pa meyimi asüngtsü, pa dangi ne jashi bena. Tejashi mapang nung senzük moner ma, Yisu dangi arur menen nangzüka, Yisui na moaja aneptsütsü, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi, nai pa dang ajak shira, pa meyimi asüngtsü, pa dangi ne jashi bena. Ne kija tamazüng meyaka lir ma, joko ati takatsübo ateli, Yisu dang shiang pa ana nung tak lir, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi, nai pa dang ajak shira, pa meyimi asüngtsü, pa dangi ne jashi bena. Kümtetdakba nem lenmang anidakja, lenmang nungja tinaji mia tuma, ne kotaren ajak pai toktsütsü, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi ne jashi bena, pa dangi, nai pa dang ajak shira, pa meyimi asüngtsü, pa dangi 207. Hymn number 207, ayong nungji senteptsü. Ayong nung senteptsü asen, kong tenyartemi jaja. Sentsüprang ayong ayimda, Tsüngrem menden ajanga. Hau ayong nungji senteptsü, taji netsü ayong tajung nungji, temeshi purten asenteptsü, langpang madang ayong nung. Ayong tajungji madongdang, asen kong ajak yudi, Khrista taoji kümzüktsü, sübutsü korang angur. Hau ayong nungji senteptsü, taji netsü ayong tajung nungji, temeshi purten asenteptsü, langpang madang ayong nung. Yakta ayongji atongtsü, akümli lenatemtsü. Yakta temulung pelatsü, tezünüp ola agi. Hau ayong nungji senteptsü, taji netsü ayong tajung nungji, temeshi purten asenteptsü, langpang madang ayong nung. 217, 217, Chuba tsüngdang nokdaktsü. Chuba tsüngdang nokdaka, tenyartem ken atemtsü, milongi, milongi, milongi. Ontsü küm nung jajatsü, maneni pa asangtsü, arishi, arishi, tatem nung, tatem nung, aseni, aseni, Chuba tsüngdang, Chuba tsüngdang, kotak telu purtena, temeshi ken adentsü. Hallelujah, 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 Chuba dang, Chuba dang nokdaktsü. Kotaker tsüngtsü tema, Chuba madang nokdaktsü. Milongi, milongi, milongi. Jashi ajak anena, pa tenüng asangtsü. Milongi, milongi, aseni, Chuba tsüngdang, kotak telu purtena, temeshi ken adentsü. Hallelujah, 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 Chuba madang nokdaktsü. O kü tanela sakang pa tsüngdang abudaka, milongi, milongi, milongi. Ajak pa tsüngdang yua, pa mesüka akümtsü, atangji, atangji, akümtsü. Aseni, aseni, Chuba tsüngdang, Chuba tsüngdang, kotak telu purtena, temeshi ken. akümtsü. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chuba ama dang nokdaktsü. Iba ken ya asenok ano kena dentsü. Leplazü nungji anidakertem ya advance ao ya angashir aji. Aser tulu, tulu asü nungji iba na nungji angashir. Leplazü nungji aseni ta alto aser soprano nati anidang. Aseni ta sürang, aseni ta langzütsü. Asenoki advance aser, Chuba tsüngdang, Chuba tsüngdang ta ser, Hallelujah nung ya sa ano ji. Hallelujah ta atener ta sünung, ariteba masü, soprano alto na tener külenang, Hallelujah ta atentsü. Ne? Tukong ka nung jagi ano continue maludi. Chuba tsüngdang noktaka, tenyar ten kena dentsü, milongi, milongi, pontsü küm nung jajatsü, maneni pa asangtsü, arishi, arishi, tatem nung, aseni, Chuba tsüngdang, koda temulung tena, temeshi ken adentsü, Hallelujah, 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 Chuba ama dang nokdaktsü. Otaker tsüngtsüng tema, Chuba ama dang nokdaktsü, milongi, milongi, tashi ajak anena, pa tenüng dang asangtsü, milongi, milongi, aseni, Chuba tsüngdang, koda temulung tena, temeshi ken adentsü. Hallelujah, hallelujah, Chuba ama, Chuba ama dang nokdaktsü. Item tenla saka, pa tsüngdang abudaka, milongi, milongi, ajak pa tsüngdang yua, pa mesüka akümtsü, atangji, atangji, akümtsü. Aseni, Chuba tsüngdang, koda temulung tena, temeshi ken adentsü. Hallelujah, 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 Chuba ama dang nokdaktsü. Continue majak Tsüngremi moajang. Sendem metenzüngdang nüngdak kar metet pelar. Mezüngbuba nung Kolongbur Baptist Arogo nung, aji Kamrup, Assam nung, tenlaki dedication sentong nung, asen sanüker Reverend Aiwati Pastor sentong nung, shilem agidagi sarasadem nung yaridi. Tanabuba nung Indecent Baptist Arogo sanüker Reverend Doctor Temjen Ozüküm Süngratsü, tanü mapa nungi anemba sentong agidar aser asen arogo tenüng nungi Reverend Doctor L. Lima Jamir iba sentong nung shilem agidagi. Asembuba nung Longjang Baptist Arogo asen denshi sentong nung aji 5 nungi 7 tashi nung asen sanüker Mister N. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, aser Home Evangelist Wati Aier, aser Youth Evangelist M. T. Jamir ta oa shilem agidagi parnok atema asenoki sarasadem nung bilemteti. Pezübuba nung tan ita 11 nungi 14 tashi Delhi nung kenden angazükshi sentong aser kuli süba asoshi Tapaola nungi nisung 15 anir, Mister Talimeren Music Director aotsür nemdagi, yangji parnoki Ao Arogo Choir den külemi gospel concert ka agütsütsü, aser sentep balala nung shilem agitsü sentong lir. Pungububa nung 13 April, aji tanaru ya aliba honibar asütsü, arogo nung atsünga lir agizüktsü puri application zülur fellowship pastor nem agütsütsü mepishir. Application nung pei tenüng, tebu tenüng, yim tenüng aser contact number agütsütsü metetdaktsür. Trokbuba nung taruba Deobar aji 14 April alitsü, ABAM Children's Sunday sentong lir, fellowship sasep sentong tajunger nem alir, ajak temoatsü angutsü sarasadema tadi. Tenetbuba nung 15 nungi 20 tanita calendar nung aliba ama Bible study aser baptism sentong lir, anungji baptism agitsü pur atema aji BB fellowship nung tenüng agütsütsü, aser mapang tetemsü nung pia fellowship pastortemi mapang metetdaktsütsü. Tibuba nung tanaru ya, tanita 21 aji Taba Mission Sunday lir, calendar nung enoka lir, tenzükertemi kibong shia dangi mission envelope lema arutsü, pei angatepa yari sarasadema tenlatsü ajungshir. Tukububa nung, tanü Semetem Fellowship nung couple seminar lir, iba atemaji asenoki sarasadem nung yaridi. Tan ita April ita nung asortem atema sarasademtsü asen sanüker Reverend Kika Jamir dang asüngdanger. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. April ita nung asortem koi ka lir, arogoi Tsüngrem tenüng nung nenok moaja sarasademtsütsü. Anungji yimli bilema nenok timtem aka, lokti nenok shibasa tejak reprangdangner nenok nokdaka dang sarasademtsütsü, kü nokdang ani. April ita nung asortem. Aika dang nokdakdaki, Tsüngremi nenok moajang, Tsüngremi nenok moajang. Ni Tsüngrem o ka azünger, iba sülen, lokti nenok atema, külemi dang sarasademtsütsü. Temeimbatem, ne taküm koda renloker, aji oda ajak nung na renloka aser anema alitsü ni sarasademer. Tasembuba Johan 1 tekong 2 nung, aji oda Tsüngrem o shia lir. Tsüngrem o ajanga nenok ajak moajangma. Parnok yamai nokdaka tadang, asenok nungchimer sarasademba ajanga, parnok taküm lenmang nung, Tsüngremi moatsütsü, arishi moatsütsü, anema aliba dang moatsütsü, terlok agütsütsü. Lokti külemi sarasademdi, külemi sarasademtsüdi, tiyanglur Kibuba Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü iba anogo tulu nung, April ita nung asortem, parnok nokdaka tadang, tamang agi, arogoburtemi, aria bilemba parnok anema sarasademtsür. O Tsüngrem, nai parnok alima yokba amajok masütsü. Nai nungloktsüba, nai agütsüba, mapang, taküm, sempet, rongsen ajak agi, tashi temeta tajung agi, Oba parnoki na tenzüktsü. Nai parnok moajang ta ne dang sarasademtsür. O Kibuba, nai ajaba angatetba pur asütsü, ne sentong nung jajatepba adianu temang asütsü, Khrista den timtem aremba taküm asütsü, tia ajak nung parnoki na meimtsü, ne taochi angatet parnok aintsü, Kibuba nai parnok yariang. Alima tebur ajung, alima jangratem, kecha ya ne dak amangba meraksatsütsü. Iba alima nung parnoki tamang tongmangba tajung raratsü. Taküm lenmang nung alizüng tong asemtetba parnok asütsü Tsüngrem nai yariangma. Na Kibuba Tsüngremi kotak temaba nungi, alima temoatsü, tanela temoatsü ajaki parnok moshia dang moajang. Arishi anoka talang nai moajangma. Kibuba iba anogo tulu nung, ne Khrista arogoi, külemi dang longjemer, parnok alima mepishija. Yisu tenüng nung, tiyanglur Tsüngrem sarasademtsü item ajunga, ne mulungba madang sang. Amen. amentsü. Tsüngremi nenok ajak moajang. Kibuba ngutettsüsa alidang pa bushiang, pa anasa alidang nenoki pa jang. Isaiah 55:6. Temeim sanakertem, deacons, tenzüker tajungtem, aser külem amangba purtem kui naka, asen taküm Tsüngrem külemtsü iba tekülem kilemboki arua lir. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den külemi pela agizükba metetdaktsür. Aser media platform ajanga shirnok tena lia lir ajak pela agizüker. Tesem aika nung amangba purtem sarasadem naka sarasadem mesüteti lir. Tsüngrem külem naka mekülemteti lir. Talenba nung amok merna. Saka asenokbo talenba kecha mali, tenok tangtsü kecha mali, sadem sadema asen taküm Tsüngrem külemtsü Tsüngremi moatsüogo. Arungma, temeim amangba purtem, iba mapang tajung alangzüka, saksalema asen taküm Tsüngrem külemdi ni ayongzüker. Teloki tekülem nung shilem agia ken ka tendi, Ken Züngdangba 323, 323, Ne tenüng sentsüwangshi. Ajaki külemi noktaker, choir master anir tendi. Kümtetdakba na külema ne temeim sangtonger, na takoksa na temeshi, ne tenüng sentsüwangshi, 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 O Kibur. Sentsüwangshi, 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 O Kibur. Tulusang Kibur tetesayur, ne taoji tatem maka, temeshibur kina jagi, ne nüngsak kena tener. Sentsüwangshi, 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 O Kibur. Sentsüwangshi, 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 O Kibur. Kotak sentsüwangshi toktsür, kangki maksen ayaben, na aser talang agütsü, menen purtem nai kümzük. Sentsüwangshi, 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 O Kibur. Sentsüwangshi, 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 O Kibur. O metemtetba, ne chuba yimli arung, teti tatem maka idang, ne yimsüsüba liang. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi o Kibur. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi o Kibur. Ajak amentsü. Sentong Tsüngrem nem bendanga agüja, temoatsü meshia sarasademtsü Reverend Doctor Moyimsüng dang asüngdanger. Asenok ajak mokrem alidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Shimalua, na külemtsü asoshi, iba temeshi akümpoki onok aidaktsü nung, onoki na tematiba nung ajungketa tenüng asanger. Onok mulungjang ka salongjemer külen Kibuba, nai onok dang meimba, nai onok dang ajungba, onok nüngdak ajak peridaktsüba asoshi, O Kibuba pelar ni ta onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba Yisu Khrista, ozü meimchir, metok meper agi sünga aliba nai metet. Minute second ajungaji onoki meshiteta melitettsü ta asübaji nai metet. Anungji, ne taküm angati bendanga agüja ne senti azü tokshia, ozü meimchir asoshi taküm tenla agütsüba, angati tekümtet agütsüba, item ajak asoshi onoki pelar ni ta ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba, onok metok meperi jenti agi sünga ali nung, onoki ne ozüngtem raksaba, nai akineba ama onoki melitetba, mejembitetba, meinyaktetba, mutetba, item ajak temenentem onoki aruagi ne tsüngdang nangzüker. Talisa Kibuba Yisu Khrista, iba akümli nung, nai yakpang nung menayutsüba religious leaders tem, aser yimsüsüba menden nung lenirtem, lokti balala nung lenirtem, O Kibuba Yisu Khrista, kinükisang ajak nung onoki kodang reprangdangdir, ne ozüng raksar lenir jenti onoki angur, onoki meteter, yamaji nai anguya alitsü südi. Anungji item temenentem ajak Kibuba Yisu Khrista, onoki tanü ne dangi aruagi nangzüker ni, onok dang tatok agüjang ta onoki mepishir. Yimli bilem Tsüngremi onok dang aochitsü, onok dang tai adoktsü ta asüba onok tamang tulu ka tanü yangi arua lir. Kibuba Yisu Khrista, tanü yangi mena lirtema, tapensaba nüburtem shinga maliago hi. Anungji onok ajak mapensaba, meperiba, tai menartem dang tanü yangi menakar. Anungji Kibuba Yisu Khrista, onok metok meperi ajak asoshi, ne senti azü ayong nung onok temenen jakja merema aliba ajakji nai mesünga shidokja. Onok tanela nung nai asüng sashia kümjang, tashi ita kümjang, aser Kibuba, ne sentong ataloktsü rongnung züngsemtsü asoshi, iba temoatsüji onok ajak nem agüjang ni ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba Yisu Khrista, tanü yangi iba taba arogo nungi, arogo tesem balalai, sentepki meshitetba, farewell sentong nung, aser asen den shi sentong nung oa kidang lir onok sanakertem, parnok ajak ne sürmenaba benshiang, parnok atenba, parnok agiba, aser parnoki aniba sentong nung, O Kibuba ne Tanela Temeshi aluagi parnok den tena, tesentepertem, sentong nung atener ajak tanela nung nai moajang ni ta onoki sarasademtsür. O Kibuba Yisu Khrista, tanü ozü lima, yimsüsüba menden melenteptsü asoshi, alima ajunga anema süngzükteti rongrongba lir ni, anungji Kibuba Yisu Khrista, onok Khristanemi anir külen, meimchir, ozü India lima nung aliba nüburtem shia mulung sentsü nung, onok anitsü asoshi, ochishir, Aser nüburtem asoshi bilemtsüba, ne tenüng sentsüwangshidaktsü asoshi, yimsü sütettsüsa onoki lenir akiner. Anungji Kibuba onoki item lenir shimtettsüsa, O Kibuba, India nunger meimchirtem mulung sentsü ajak nung Kibuba Yisu Khrista nai par den jembia, lenir tajung shimtsü asoshi nai yariang ni ta onoki sarasademer. Kibuba Yisu Khrista, nüburtem jenti nedak külemnaka makülemteti, tsübu süta atendena nübur jenti alima nung lir. Parnok asoshi ne taochi maneni meshia onoki sarasademtsür. Nüburtem jenti ayakao tena timtem tushi agi writer, shisa peloka kurdagi neneter külen, ama melenzüksüba ama, kidang hospital nung lir ni shisa pela. Anungji Kibuba onok tekülemertemi tanü parnok ajak ne sünangi bener agi toktsüdang, Calvary kangki nung nungi maluba senti azayong, onok meimchir asoshi tokshiba iba senti azayong nung Kibuba parnok mesemja, nai shidoka taneptsü agüjang ni ta sarasademer. Tanü yangi Kibuba onok nükjidong ka bener aoki sendeba lir ko hi. Anungji onok tekülemer ajak mulung sentsü nai lapokjang, Tanela Temeshi agi semdangang, aser sentong anir nungi tenzüker kendenertem, aser nü jembirtem, temulungjang tarokti nungi Kibuba onok mulungjang nung kongshitsüsa, iba Tanela o onok dangi arutsü asoshi, ne Tanela Temeshi lenisüba iba sentep ajak madak tenang ni ta, tang nungi anüng aliba sentep ajungaji ne kübok nung bendanga dang agüja, ne leniba ne temoatsüba meshia, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng sarasademer, ajuda ne mulungdang sang. Amen. Tang Duncan Fellowship Choir-i ken ka ajanga kulisüba nung shilem agitsü mapang agütsür. Mapang jenti agüja, nenok sempet tajung amshia, ken tajung agi sentepa aliba lokti moatsü nung kanga dang pelar, nenok taküm ajak maneni moajang. Tang tenla bendenba mapang alitsü aser iba ya ajayangtsü Mr. Imtiaküm, Associate Pastor dang asüngdanger. Tenla kar yamai azünger. Rupees 20,000, tepela tenla, taser Imliwatila kibong nungi pa tenüng nung, la tenüng nung, tatembangbuba tenla. Temoatsü tenla rupees 20,000, tenüng mali. Aser Andrew Aier tenüng nung, kinungertemi tatembangbuba tenla rupees 33,000. Aser Ao Nüngküm Unger tenüng nung kinungertemi tatembangbuba tenla rupees 37,500. Asenok tenla ter shilem aser temoatsü tenla kechisarena asenok taka nung amer alidang ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, na temoatsü agi sünga lisang Tsüngrem lir. Aser yamaji Kibuba arishi anema toktsüba dang masü. Saka ne dang tenlatettsüsa Tsüngremi mapang tajung bener arutsüogo, ne nem tetushi agütsür, na takar Tsüngrem lir, aser onok nüngdaktem teti peridakjadang nai Kibuba len anir. Tanüba ne chirtemi nai moatsüba nungi ter shilem, taka temoatsü tepela tenla kechisarena taka nung ama lir, Kibuba. Onok temulungjang tanela ajak dena iba rongsen ya ne dangi tenlatsü sarasadema ama lir, Tsüngremi moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem aser shir kibongtem nai balaka moatsüba yong parnok ya ano ne nem tenüngsang agüja temoatsü tepela tenlatem bena lir. Tsüngremi maneni dang parnok moajangma no ta sarasademtsür. Tiangru Tsüngrem, ano kinunger atianutemi, parnoki meima aliba kinungertem alima nungi pila wadokba yong, temulung shiranga, menung raseta Kibuba parnok tenüng nung tatembangbuba tenla bena lir. Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok nem tashi tasen agüjangma, tesünep moajangma no ta temoatsü mishitsür. Tiangru Tsüngrem, iba rongsen ya, iba alima nung ne wadang tali awawa inyaktettsü asoshi, nüngdakba purtem tongtettsü asoshi Tsüngremi moajang, aser amshiang ta ne ka nung bendanga yutsür, nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kibuba dang tenladang asenoki ken ka külemi dena lidi, amanga ni tendangang. Number 156. 156. Nenok ter shilem ajak bendena, ne sen sempet mapang temeim, ajak tenladak bendang atena, ne kümtetdakbai tanü ni ashir, tang ni amanga tendangang Kibubai ashir temoatsü agütsütsü, agütsü lir tendangang. Kü tamang anokshia tendangang, baleni pa teka mangudang, pa temeim tulu agi ashir, pa ola ajanga kü dang pai ashir, Kü taküm pa nem agütsü ogo, ni akaba timlaba ajak, pa dak sutba kechai menokdangtet, pa ya shiba ashir o kechir. Laishiaji Tsüngremi apoktsüba aser tesayutsü, tartsütsü, metongshitsütsü, temeshiba nung aliba sayutsü asoshi tajung lir. Tanabuba Timoti 3:16. Tang asenoki Tsüngrem o angashitsü, Tsüngrem o jembir Mr. Limaküm Longchar, Associate Pastor. Temeim menden, tenzükertem aser amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanep asenok ajak longjemer, Tsüngrem o tatsüka bushiba ajanga asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü sarasadema menatati ta ayongzüker. Tsüngrem ozüng kübok tashi anga, item ozüng agi alena azüoka milinüba kinji Israel ya ka liasü. Tsüngremi ozüng aika dang agütsü, saka iba ozüng kübok nungji melili ta asüba kinji parnok ya lir. Egypt lima nungi aniteter tenangzükba lima artsü tashi nung, iba jakla Israel nunger dak agütbaji Tsüngremi ajiteta tok. Anungji pai Mosa dang jar külen mapa ka pa nem agütsü. Aser iba mapaji nai ken ka mejemang, aser iba kenji Israel nübur dang sayuang. Anungji Mosai iba kenji Tsüngrem teyari ajanga yanglu. Tazüngku nem 31 nungji iba mapa nungloktsüba yanglubaji asenoki angutsü. Aser iba ken atenbaji Tazüngku nem tapu 32 nung asenoki angur. Tanep ni asenok den iba Tazüngku nem 32 nungi tukong ana agitetner. Aser ni ibaji yamai azünger, Tazüngku nem 32 tapu 32 tukong 5. Pa dang parnoki mejungi benshi, parnok pa chirtem masü, aji parnok tai lir. Parnok mashileni aoba aser tekirak putu lir. Maneni dang kasa tapu 32 nungji tokong 20. Aser pai ashi, ni parnok nungi kü tejak meimtsü. Parnok tatem kechi kümdir ni reprangdi. Kechiyong parnok kanga tashi mangaba putu tamang makatsüba chirtem lir. Ibai Tsüngrem o lir, tangashir Tsüngremi maneni moajang. Tang azüngba laishiba tokong ana nungjagi ni olung ana agitener, two key words. Aser iba olung anaji asenoki bushitsü, aser bushir külen, iba tangatetba nungjagi tanü asenok nem kechi tanela chiyungtsü agütsür, ibaji repranger kü sermonji tembangtsü. Olung anaji mezüngbuba mashileni aoba putu. Tokong 20 nungji kanga tashi manga putu ta zülua angutsü, saka original language ji kodang reprangdangdir, mashileni aoba putu jisa zülua lir. Anungji mezüngbuba olungji mashileni aoba putu, ibaji asenoki reprangdi. Tanabuba olungji tekirak putu. Olung anaji asenoki kaken kaken ta reprangdi. Mashileni aoba olung ya Ibri oshi Ekech nungi agitetba lir. Aser Ekech ta kodang südir yangji tangatettsü ana parnoki agütsür. Asenoki item tangatetba anaji reprangdi. Mezüngbuba tangatetbaji yamai lir. Willfully determined to go counter or opposite to what is expected or desired. Tsüngremi ibaji yimlar, Tsüngremi ibaji akanger, Tsüngremi ibaji asenok nungi akiner. Saka Tsüngremi akiner den meteter sürdang asenoki iba anemaji inyaker, iba opposite jang inyakba dangji mashileni aoba mesüra Ekech teratetbaji ibaji lir. Tsüngremi Israel nungi akinerbaji chichiba tekülem, true worship. Tsüngremi ibaji akiner den parnoki metet, saka parnoki metet semunga dang, kanga dang mulungteta ibaji toktsür külen parnoki Kanan tsüngrem temang külemba asenoki angur. Tsüngrem nem chichiba tekülem agütsütsüba do parnoki mebilemteter, kechiaser Kanan tamangba yimsü kanga dang provocative, ibaji agiang parnok azü shi jangradaktsür. Anungji iba tamangba yimsü jang parnoki nükshia ibaji benshi. Ainer tsüngremtemi parnok redemptive history, Israel nüburtem kümzükba otsü nungji ainer tsüngremtemi shilem agiba kecha nunga mali. Saka item tsüngremtem jang parnoki külem. Anungji Tsüngremi yimlaba, Tsüngremi expect asüba, Tsüngremi akineba tekülem, chichiba tekülemji Israeli magütsütet nungji, Israel nüburtem dang mashileni aoba putu ta Tsüngremi laishiba nung ashiba asenoki angur. Tsüngremi ano Israel nung ya akinebaji temeim, teshimtetba kin ka, aser pai yamaji kanga meimer, kasa temeimji Tsüngremi Israel dang meshi, Israel nungi yimla, saka iba temeimji Tsüngrem nem magütsütet. Saka Kanan yimsü, Kanan tamangba yimsü, Kanan social life nemjiang iba temeimji parnoki agütsü ta asenoki angur. Anungji mashileni aoba kin parnok ya liasü ta asenoki laishiba nungji angateter. Adianutem, Tsüngremi asen temeimji akiner. Kechiaser iba temeim jagi dang Tsüngrem den asenokji süngdaktepa yutsü. Love is the one thing that keeps us in relationship to God. Nisung o nisung na tsüngda nung temeim melira tesüngdaktep kecha maka. Temeim jagi dang nisung ana lokti kaji süngdaktepa yutsür. Anungji Tsüngremi asenok nungi temeimji kü nem koa ta meshibaji pa den süngdaktepa litsü asoshi mishirba dang ya. Aser Tsüngremi ibaji, iba nükjidong nungji meshir ta asübaji asenoki meteter. Saka asenoki züba zülema dang toktsür külen, metet semunga dang ibaji toktsür külen, asenoki temeimji tanga nungang amshir, temeimji tanga nungang yutsür ta asüdang, Tsüngremi asenok dang mashileni aoba putu ta ajar. Tsüngremi asen nem sempet, intelligence, aser quality tajung aika dang agüja lir. Aser item sempet quality tajungtem tekolak techiraji amshia pa sentsüwangshidaktsüner. Pa sentsüwangshi asoshi amshidaktsüner. Asenoki ibaji meteta lir, tamanger asünungji ibaji asenoki meteta lir. Saka aiben item tekolak techira, item intelligence, item sempettemji mojinger sentong takok asoshi ang asenoki amshia lir. Mesüra bangla teraksa bener aruba nungang, item tekolak techira shisatsü quality tajungji amshir. Yamaji amshir bangla, Tsüngremi asenok dangji mashileni aoba putu ta ajatsü masü no. Pei sempet tajung, pei dak aketba quality tajung, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshira bangla, ajibo kangasa loss amai, kangasa wastage amai bilemba nüburtema aika dang kar. Saka iba nungji asenok matentsü asoshi kanga kümdangdi. Kechi sempet, kechi rongsen, kechi shisatsü, kechi quality tajung Tsüngremi asenok nem endow sa lir, agüja lir. Itemji amshia Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi arung. Süra bangla mashileni aoba putu ta Tsüngremi asenok dang mashitsü. Teraksa masü saka tajung inyaktsü asoshi, itemji amshira bangla mashileni aoba putu ta Tsüngremi asenok dang, Israel dang ashiba amaji mashitsü ako. Israel tsüraburtem, parnok mashileni aoji, parnoki mashileni aoba putu tasen ka anitet. Tanü temeim adianutem, asen kibong lokti nung, asenok tsüraburtem mashileni aora bangla, asenoki mashileni aoba putu kang anitettsü do. Anungji iba nungi jenpua litsü asoshi, asenok tamangertem aor kintem kanga dang kümdangtsü tenüngdaktsü ta asenoki mezüngbuba teratetbaji yamaji angatetdi. Tanabuba teratetba Ekech baji perverse. Perverse tetezüji contrary or opposite to what is true, what is right, and what is good. Ya ochi, ya shitak, ya tajung ta asübaji Tsüngremi Israel kin dang jungjunga dang tetdaktsü. Tesayuba peria dang agütsü, proper teaching agütsü, aser jungjunga dang angatetdaktsü. Saka yamaji sür külen dang sangsanga, parnoki iba opposite inyakba asenoki angur. Ochi inyaktsü melena, ochi mashi mapa inyakba, ochi o mejembiba asenoki angur. Kechisa Tsüngrem tsüngdang shitak lir, ibaji inyaktsü melena, tamajung dang inyakba asenoki angur. Taila mapatem inyakba asenoki angur. Kechiji Tsüngrem tsüngdang tajung, kechisa Tsüngrem tsüngdang tajung, itemji inyaktsü melena, tesembatsü mapa dang Israeli inyaktepba asenoki parnok history nungji angur. Anungji ang Tsüngremi, Yahweh Tsüngremi nenok mashileni aoba putu aja ta shiba. Kechiaser opposite inyaker no. Ya mishi nung ajiang inyaker, aji koa ta asünung ajiang agütsür ta asüba, keni mashileni aoba putu Israel nüburtem liasü. Tsüngremi asenok nem agütsüba ozüngji ya shitak, ya tajung, aser ya ochi ta asübaji objective ta asenoki shitettsü akok. Objective laws. Tsüngremer ozüngtem yabo kanga dang objective. Tetezüji, nai nunga ta asüyonga, ni nunga ta asüyonga, ni hao ta asüyonga, nai hao ta masüyonga, ajak atema ibaji lir. Universal. It applies to everybody. Na? Takar tulu, sensaker, tilar tulur, apensar, mapensar, ajak asoshi Tsüngremer ozüngji lir. Aji agi ang objective laws ta ajar. Yamaji objective truth alir. Aser objective morality. Ajak ibenshitsüla iba moral standard baji. Item ajakji Tsüngrem o nung asenok nem agüja lir. Saka tanü putu ya asenoki reprangra bangla, Tsüngremi agütsüba objective truths, Tsüngremi agütsüba objective morality, iben item ya mebenshi mashileni aoba asenoki angur. Aser culprit kaji iba ya lir, misguided subjectivism. Misguided subjectivism jagi tanü asenok nüburtem, tanüba putu ya mashileni anir. Aser ibaji kechi ta süra bangla, ni hao ta agizükra bangla, ni langka kaji shitak ta ni agizükra bangla ibaji shitak. Ni langka kaji ochi ta ni agizükra bangla aji shitak. Ni langka kaji tajunga ta agizükra bangla aji shitak. Tati shizagi, ni gay marriage ya kü mulungjang nung shitak ta ni angatetra aji shitak. Aji parnoka meimteperji to satitsüla to ta jembir. Aser ibaji ochi kümdaktsütsü meranger. Ibaji junger ta alima dang sangoktsütsü meranger. Tatishitsü agi. Saka Tsüngremer moral standard kabo lir. Tsüngremer objective truth kabo lir. Aji kodanga melenshitsü makok. Shinga ya kiraktsü makok. Iba anemaji shinga inyaktsü makok. Saka tanü putu nung iba misguided subjectivism jagi asenok mashileni anir. Nisungi bilemba jiang oshi kümer aliba putu. Nisungi shisatetba jiang shitaka ta kümer aliba putu. Aser Tsüngremer objective morality, Tsüngremer objective truth jibo tezülen toktsüba mapanga ya asenok. Anungji temeim adianutem, Tsüngremi ya objective ozüngtem, objective truth and morality aika dang Israel nungertem nem agütsü. Saka item ajakji generation taseni tezülen toktsür külen parnok inyaknüba ajak inyaka jajaba asenoki angur. Yongji Tsüngremi nenok ya mashilen yaoba putu aja ta shi. Tanü Tsüngremer objective morality, objective truth yutsür, asenok kong jajar, asenok kong senzür, temeim adianutem, asenok kanga kümdangtsü tenüngdaktsü aser iba mashilen yaoba putu nung asenok metensemtsü asoshi kanga dang sarasadema saksalema litsü tenüngdaktsü. Mashilen yaoba putu dang Tsüngremi yamai ashir, ni parnok nungi kü tejak meimtsü. Tazüngku nem 32:20. Tejak meimbaji aji joko tatema temeim adianutem. Communication ajak tokdanger. Relationship ajak on hold nung ayur, na? On hold kodang südir, kecha activity mali ako aji. Aser temoatsü tekümzükba ajak aginer. Ne taküm, kü taküm asen kibong lokti nung, item ajakji atalokra bangla communication mali, relationship ajak stagnant kümadok Tsüngrem den, aser pa temoatsü aser tekümzükba ajak agina doker. Sür bangla asenok koma alitsü. Aji asenok asoshi, tamanger ka taküm kibong asoshi, takoksa masü no. Anungji temeim adianutem, kechi nungsa asenoki mashilen iwa lir, Tsüngremer ochiji yur külen. Asenoki inyaknüba inyaka, angatetbaji dang ochi, angatetbaji dang shitak kümtsür, jajaba, kar danga lir bangla, mashilen yaoba lir bangla, asenok ajaki pei kecha taküm, aser asenoki inyakba, inyaka arubatem do, asenoki meyipa repranga shisateti aser temulung meyipti ta ni ayongzüker. Tanababa olungji tikirak. Aser tikirak olung ya Ibri oshi pothol nungi agitetba lir. Aser iba tetezüji to intentionally ignore or disregard something. Metet semunga dang ignore sütsüba lir ko, saka memetet amai toktsüba. Iba dangji tikirak ta Ibri oshi pothol jagi aji angatetdaktsür. Israel nem Tsüngremi ozüng agütsü, aser ozüng agütsübaji iba nung anidaktsü atema agütsü, ibaji follow asütsü atema agütsü. Aser Tsüngremi Israel nüburtem dang ashibaji, nenokbo teshimtetba kinji, a particular way of life, nenokbo yamai ang liang mano, na? Nenok ya shimtetba kin ako, yamai liang ta iba tetuyubaji agütsü. Aser Israel nem restriction aika dang agütsü, restriction kechi, tamangba yimsü nung restriction aika liasü. Meinyaksüla. Aser social life nung, na, Kanan tsür daki, Kanan tebur nem nenok tetsürtema takütsü ta Tsüngremi ashiba asenoki angutsü. Item ajak arrangement ji Tsüngremi Israel asoshi renemtsü. Aser liyonga aodang, Tsüngremi parnok dangji nenok ya tekirak putu ta aja. Kechiba yamaji ashir? Kechiaser Tsüngremer ozüng anidaktsü asütsü agütsüba do lir. Aji parnoki meteta lir, anidaktsüla, benshitsüla ta parnoki meteta lir. Saka metet semunga dang ibaji tezülen toktsür külen parnoki tanga yimsüang benshiba, mesüra bangla ibaji toktsür külen tanga ozüngtem, Kanan tsüngremtem, Kanani agütsüba ozüngtem, alimai agütsüba ozüngtemji ang benshiba asenoki angur. Ano, nenok yabo teshimtetba kinji yamai liang mano, nenok ya alima asoshi tesangwa ka asütsü ako, tesangwa yaloktsüba kin ka asütsü ako, ta agütsü nung tatishitsü tajung nung masü saka, tatishitsü tamajung nung aiben asenoki Israel ya amshir. Lesson bo angur, saka tesangwa do aiben mesütet parnoki. Saka tatishitsü tamajung nung ang amshibaji aika dang lir. Parnok nungi tanep asenoki lesson tajung angazüker. Tanü asenok Aor den first tribe to be reached with the gospel ta asenoki iba nungji pelar Tsüngrem tenüng asanger. Saka iba maongka agütsüba den külemi, Israel nem agütsüba amaji, nenok nem tama agütsüji, a particular way of life. Nenokbo yamai liang mano, nenokbo yamai jajang mano, ta asübaji, tepang agi orally mashiaka, osang tajung aruba nungji iba responsibility ji asenok Aori bena lir ta ni angatet. Iba responsibility ji asenok Aor nem agüja lir ta asenoki angateter. Anungji, Tsüngremi tama shimteter, osang bener arutsüba kin ka ama, asenoki tesangwaji yalokja alitsübaji kanga dang tongtibang. Saka asenoki kiraka litera bangla, aji Tsüngrem anema apusor masü no, ta asübaji asenoki angateter. Kechiba tanü putu ya, tekirak putu ta ajar. Asenoki ken meyipa reprangdi. Asenoki langka akiner. Asenoki langka bendenlokner, property asütsü akok, kechisarena asütsü akok. Asenoki jenjang temaba ka tongner. Item ajaki tim lenmangi bushiteta angubaji tai kecha mali ta asenoki angateter. Saka aiben, tanü putu nung, meimchiri, tamangertemi, Yisui sayuba moral principles, Yisui sayuba moral teachings tem, tezülen yur külen, asenoki meteta kar, Tsüngrem o agi kechi ashir asenoki meteta lir, saka asenoki metet semonga dang ibaji ignore aser, ai, tanga temabo ya kecha masür, ta asenoki toktsür. Iba dangji, kiraka aliba putu ta Tsüngrem o nungji ashir. Tanü asenok putu ya kodang reprangdangdir, ochi agi inyakertema aika dang lir tanü. Saka kiraka inyaktetba, ngutetba, tongtetba, bushitetbaji aika dang lir. Anungji ang Tsüngremi pa o ajanga asenok dang artsübaji nenok tekirak putu ta ashiba asenoki angur. In the name of power, power tenüng nung asenok kiraka toker. In the name of money power, tsünutsü tenüng nung asenok taküm odang raksa adoker. Integrity samadaktsür. Christian ka ama ayak tajung integrity ji kodang tashi, kodang tsünutsü tashi südir, asenok odang yangji melt sa adoker. Odang integrity ji yangji sama adoker. Tanü tashi, power tenüng nung, tangmama yimsü, suffocate asüba ya koda. Nagaland nung power bushidang tangmangba yimsü suffocate asür. Joko tesem aika nung tashi development bushidang tangmangba yimsü suffocate sa adokba asenoki angur. Kecha jenjang nunga malidang asenok indanga alitbaji kanga junger temeim atianutem. When we are not in a position of power, asenok indanga alibaji junger, saka ibaji kenyo atadi. Kecha rongsen tashi malidang, no access to wealth and power. Ibaji kecha malidang asenok indanga ochishia alitetbaji kanga junger ko, temeim atianutem, saka ibaji kenyo atadi. Saka tanü ni asenok den lemsatepnübaji ibai lir. Tsüngremi asenok nem tashi ain jenjang ka agüja lir. A position of power, a position of influence asenok nem agüja lir. Aser iba menden nungji alidang, ochishia indang indanga inyaktsüla ta asübaji asenoki meteta lir. Kechiaser Tsüngremer tesayubaji ibaji lir. Saka metet semonga dang kenyo atadi. Aser iba yang tama inyakdi ta asenoki kiraka inyakera lir. Yamaji inyakera bangla Tsüngremi asenok dang tekirak putu ta ajatsü masü no. Kangasa rongdak nüngdak mapang ka nung nüngdaker. Ibaji mebushitet nungbo asen kibong studies, mesüra bangla family ji timtimi aitsü. Anungji kanga dang nüngdaker. Ochishia bushiteta iba khuretji tepdangtsübaji Tsüngremi ajibo dang alawaser. Saka aiben, ibaji tepdangtsü asoshi, asenoki Tsüngrem o nung ashiba to tezülen toktsür külen kiraka inyaker, aya, ibaji dang tepdangerbo kecha masü sa to. Iba khuret jagi yamaji neneta litsü na. Taser ken atema, taser külen asenoki kiraka inyaker. Yamaji inyakba jagi tanü putu ya, tekirak putu ta Tsüngremi ajar masü no. Temeim atianutem, tsünutsü tashi nung, aser yamaji temaba jenjang nung, yimsüsaba nung asütsü akok, arogo nung asütsü akok, lokti balala nung asütsü akok. Temaba jenjang nung, mesüra bangla tsünutsü tashi jenjang ka nung, Tsüngremi na aser ni yutsübaji indang indanga inyaktsü asoshi, ochishia inyaktsü asoshi yutsü. Na ya meteta kar, ni ya meteta kar. Saka kodang iba jenjang jagi ajemoka idir, iba jenjangji asenok dangi arudir, asenok saksalema maliba ajanga, asenoki Tsüngremer ozüngtemji tezülen yutsüba ajanga, asenok memeteti kiraka toker. Asenoki memeteti ochi mashi, senotsü amshia toker, tatishitsü agi. Junga ketdang mesüteter. Nisung dak rangoktsüsa akümer. Yamaji asenoki kiraka yimsüsüteter. Kiraka item ajakji benshir. Tamia atianutem, asenoki iba la mapa jakla nungi pila alitsübaji kanga dang nüngdaker. Israel dak mashinleni aoba, aser parnoki kiraka inyakbaji parnok dak iba jaklaji liasü. Tanü asenok Aor tamangertemi iba jaklaji mamshitsüla. Iba nungji amshia lia bangla, iba nungjagi adoktsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Shirnoki kiraka inyaker, shirnoki kiraka lir, Tsüngrem oi yamai ashir. Parnok tatem kechi kümdir ni reprangdi. Tazüng 3 22:24 nungji yamai shia lir. Kechi kümdir ni reprangdi ta asüba tetezüji, joko Tsüngremi odang tokjang, Tsüngrem terasaba asenok yangjangji angur. Tatishitsü agi, alima yimten kati, parji, par kibongji, kechi kümdir, repranga tati ta kodang shidir, aji joko tarutsü nung, timtem khuret ajangshidang, yimteni shilem agitsü akoaji, sensoi shilem agitsü, anungji, senso tajung ka ama asenoki jetdang jungteper, jetdang tatung shimshir, jetdang iba kenuji sengjemdaktsür. Kechiaser asenoki tarutsü atemaji tsübur endo. Sürabangla temeim adianutem, Tsüngremi nenok kechi kümdir ni repranga tati ta mashidang, asenok jetdang indangtsübaji tenüngdaktsü masü no. Tsüngremi nenok kechi kümdir ni repranga tati, kü tejak nenok meyiptsü ta mashidang, asenok mashileni aobaji jetdang meyipa toktsü tenüngdaktsü masü no. Yimtesang, arogosang, loktisang, kecha taküm, kibongsang, mashileni oa lir bangla meyipa tokti. Kiraka inyaka lir bangla indanga tokti. Kechiaser Tsüngremer oji kanga dang taret. Kü tejak meyipa toktsü. Kechi kümdir ni repranga tati ta terasaba oji asenok dangi marudang, asenokbo melenshia tokti arungma. Israel nüburtem perverse generation. Mashileni aoba generation. Tekirak generation. Na, crooked generation. Anungji küm aika dang Philistia nunger shirnoki par Tsüngrem Yahweh memetet iba kin jagi parnok madak talangka dang yimsü asüba asenoki angur. Tanü asenoki kechi sürana tashi ain agi asenok madak yimsü süra bangla koda, asenok mesatemra bangla koda ta asüba jembir. Tamasa asenok Israel nunger amaji malitsü merangdi arung. Yamaji ha liti süra, mashileni ora, tekirak putu ka ama asenoki litetra. Philistia nungeri Israel madak yimsü asüba amaji tashi balaka kati, Yisu Khrista mejangjaba memetetba tashi kati asenok madak yimsü asütsü aodi, temeim adianutem. Anungji tanep yabo kechi sürana liaka asenok inyaksangshi takümji ken meyipa reprangshitsübaji ang tenüngdaktsü masü no, ta ni tanep asenok den lemsateper. Tatemsa ni yangi Laishiba tokong ana zünger dang iba sermon ya tembangner. Tenyartem Mapa 2:40 nung yamai shia lir, iba tekülak putu dangi temerenshi arutsü aliba nungi nenok sasa kümzüka liang ta shia lir. Iba tekülak putu dangi temerenshiji arutsü. Iba mashileni aoba putu dang jagi temerenshiji arutsü. Kiraka aliba putu dang jagi temerenshi arutsüba sa. Aser ibajibi Tsüngrem o kodanga mesamatsü. Saka asenok tamangertem, iba temerenshi nung jagi, iba tekülak putu, mashileni aoba putu, kiraka aliba putu nungi pila toktsübaji kanga dang tenüngdaktsü masü no. Asenok sasa kümzüktsü merangtsüla, Tsüngremi yangji asenok yaritsü ta asenoki tangatetba ka tanü bener odi arung. Resolution ka asenoki iba tenla kidang nungi bener odi arung. Aser tatemsa Philippi 2:15 nung ashibaji yamai lir. Anungji iba mashikoshi aser tekirak putu nung nenok tintang Tsüngrem chirtem, ochi aser tai makati tesangwa ama ayatsü ta shia lir. Temeim adianutem, tekirak putu nung na aser ni alir. Perverse generation nung, mashileni aoba putu ka nung, tia maka, asenok alir ko ya. Tia katsü akok, makatsü akok. Saka asenok asoshi ibaji kanga dang challenge tulu ka lir. Perverse generation rongnung asenok atentsübaji kanga dang challenge tulu. Anungji Tsüngrem o nung ashibaji, tintang Tsüngrem chirtem ama liang ta shia lir. Asenok khuret südi ibaji. Ochi aser tai maketi liang ta Tsüngrem o jagi ashir. Ochi shia lidi arung. Tai maketi asenok teka nung mali lidi arung. Aser tesangwa ama ayatsü shia lir. Asenok ya tesangwa yaloktsütsü asoshi, shimtetba kin masü no, temeim adianutem. Iba amaji asenok meketa iba perverse generation, tekirak putu dangji, Tsüngrem temeim tesangwa, ochi tesangwaji asenoki yalokja, asenok ajak lidi arungma ta, iba o jagi ayongzüker, tangashir Tsüngremi maneni moajang. Saka nenok pei sasa, kala okja lir, o tangashir dang makümi, tenyaker kümang. Yakob 1:22. Ajaki Tsüngrem o sarasadema agizükogo ta amanger, o jembir taküm maneni moajang. Teloki maneni shilem agia, ken ka tendi, ken züngdangba 369, 369, Tanela nung Sangwa, music director anir ajak külemi noktaker tendi. Kü mulung nung tesangwa lir, sentsüprang tesangwa, anüng nung anü amaji, Yisu kü sangwa lir, o tesangwa, sangwa tajung, pela senep kü dangi arur, Yisu menerem tejagi kü tanela sangwatsü. Kü mulung nung ken tajung lir, kü Chuba nüngsang ken, kechi kü ni metenteter, Yisui angashir, o tesangwa, sangwa tajung, pela senep kü dangi arur, Yisu menerem tejagi kü tanela sangwatsü. Kü mulung nung tepela lir, yimla nüngsang meim, pa ya ketsüba moatsü, kotak nung rizünger, o tesangwa, sangwa ta, pela senep kü dangi arur, Yisu menerem tejagi kü tanela sangwatsü. Ajak amentsü. Sentong nung shirnoki shilem tajung agiogo kanga dang pelar, nenok taküm Tsüngremi maneni moajang. Iba tekülem sentep tembanga ajaki shilem agia, sarasadem onok kar bilemteta sarasademdi. Mezüngbuba nung iba tekülem sentep nung Tsüngrem leniba temoatsü atenba asoshi tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung Tsüngremi iba küm 2024 tenzüker ita asem sia tashi nung asen kecha aser kibong temoatsü nung aniaruba asoshi tenüngsang agütsüdi. Aser tatemangsa iba ita asen taba arogo nung kechisa sentong renema lir item ajak nung Tsüngrem leniba aser temoatsüba meshia sarasademdi, aser tatem nung iba sarasadem ya tembangtsü asen sanaker dang, o jembir dang asüngdanger. Külemi sarasademdi. Oba Tsüngrem, sarasadema tenzükba ama, tesümangtsü ne taochi ne lenisüba onok den tena. Nai onok shilem balala kir ajanga moatsüogo ni ya asoshi ne tenüng asanger. Tang ne nüburtem iba temeshi kidang toktsür pei kidangi meyipa aotsü. Tajungtiba nung pei ki tongtettsü aser ano tepiyong ne tenüngsanga, ne den süngdaktepa litettsü nai yariang ta sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi,